Dua. Wah. Wah, Bang. Jangan, Bang, Bang. Kuat amat sih, Bang, nyiramnya. Ah, ini temen lu. Ini temen lu. Bener-bener berani pakai air, Bang. Bayar mahal-mahal lu gua telat. Lu pada lu. Coba kalau tadi gua kagak nyampe duluan, apa nganterin orang kelabakan? Ya, Bang. Rasain. Emang gitu punya anak buah mah, ngerepotin mulu. Ya. Apa? Apa aja, gua menang. Hah? Kan gua yang menang. Oh, abang yang menang. Ya, lu yang nanya. Saya pikir saya yang menang. Tadi Bang Amri boleh masuk ke dalam apa kagak nih? Antar dulu, Bang. Masih ntar dulu aja. Ada lagi, ini anak kiai. Gua jadi hemat. Saya dari kecil ngaji sama almarhum. Begitu. Ya, salah Bang tahu. Enak aja. Bang, kalau kata kiai saya, Bang, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa. Meratap hidup melarat lantaran kurang doa. Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi mah abang masih ada syarat yang kedua. Waduh, jadi ada persyaratan kedua. Oh, ada. Waduh, tenang aja Bang, kalau emang begitu persyaratannya Bang Amri siap penuhin, Bang Amri luberin, sebutin persyaratan keduanya. Oh, abang mau dengar persyaratan keduanya? Saya pengen tahu. Eh Bang, si asam keranji jatuh di kali angke, harusnya deres, udah bang ngiring-ngiringin. Udah bertahun-tahun orang ceger pandai mengaji. Sekarang gue pengen dengerin, mana lagu sekenya? Oh, urusan ngajinya, urusan ngajinya, urusan akhiratnya. Iya. Apa urusan orang ceger disuruh ngaji, jangan tanya orang ceger. Jahit ngobras juga dia bisa. Iya. Orang ceger orang perempuan tuh kagak beda jauh. Oh begitu. Iya. Jadi persyaratannya lagu sekian yang mau abang dengerin. Sekian yang gue mau dengerin. Urusan akhiratnya. Urusan akhiratnya. وقود أصبح Di blok. Tuh, tuh. Tiga, satu. Satu, tiga, satu. Tiga, satu. Bagaimana bang? Merdu apa kagak itu? Merdu apa kagak? Balik gak? Iya. Iya, orang gua kesel banget. Ngapa emang? Kagak tiap tahun ini acara begini. Belakang tata tetet Pak ya? Tata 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 ini acara kiai gua, nih jalanan juga masih punya wakaf keluarga gua. Kita gulung di jalanan. Apa gua mau gulung kayak karpet? Jangan. Itu kalau orang lain bagaimana? Bilangin sama Bang Amri. Iya, ngapa? Gua ngaji tajwid makhluk gua diajarin sama kiai gua. Masya Allah. Kalau Amri baca Fatihah kagak bener, gua suruh pulang ceger. Gua pengen denger Amri baca Fatihah. Jadi abang kepengen kesungguhan hati Bang Amri. Oh iya, Begitu adanya. suaranya kenceng. Waduh, nanti. Aku sama kayak ngaji lagu biasa aja. Iya. Bang Amri suruh ngaji Al-Fatihah ini. Suruh bangun. Ya. Mau gua suruh pulang emang. Tangan Sapari. Alhamdulillahirabbil lurus. Bagaimana Bang? Lurus cuma karena grogi aja. Abang hilang. Abang galak banget. Iya. Ini kagak. Ini bang, bang, bang. Gimana? Kata juragan saya bang nih semuanya bang ya. Iya. Bang petik mangga bertangkai tiga, kampung babakan nama setunya. mantunya. Bang, keluarga kita semua cuma bisa ngucapin ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Ahlan baik. Assalamualaikum. Thank